Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующий час в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события на 118-й день героического сопротивления Украины, украинского народа, всего свободного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На ваши экраны режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8067 63 46 130. Вы можете присоединяться к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, а также можете звонить по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Если вы вдруг не успели посмотреть в прямом эфире, заходите, смотрите нас там. И не забывайте ставить лайки. Это крайне важная поддержка для Первого крымско-татарского. Таким образом, все больше людей смогут увидеть наши программы новости, которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Крым. Ну что ж, этот блок я бы хотела начать со следующих новостей. Турция анонсировала переговоры с Россией, Украиной и Организацией Объединенных Наций по вывозу зерна из Украины. Об этом сообщает турецкая газета «Миллет», ссылаясь на источники в канцелярии президента страны. Сообщается, что переговоры пройдут на следующей неделе в Стамбуле. Во встрече могут принять участие генсек Организации Объединенных Наций Антонио Гутерриш, а также турецкий лидер Реджеп Таyyip Эрдоган. Так, з нами зараз на прямій связі Михайло Сава, доктор політичних наук, політичний емігрант, голова правління громадського об'єднання, експертна група СОА. Пане Михайло, вітаємо вас. Селям алейкум. Доброго дня. Доброго дня. Турция, как я сказала выше, анонсировала переговоры в Стамбуле на следующей неделе Украины и России с участием представителей Организации Объединенных Наций по вывозу зерна. Что вы думаете по этому поводу? Насколько такие переговоры могут быть эффективными? Чего от них ожидать? Я думаю, что эти переговоры являются важными. От продовольствия, которое вывозится из Украины, зависит порядка 400 миллионов человек на нашей планете. Но я не думаю, что у этих переговоров есть какая-то успешная перспектива. Дело в том, что Российская Федерация категорически настаивает на том, что она абсолютно не виновата в том, что экспорт зерна из Украины фактически остановлен. Якобы это украинская сторона заминировала украинские же порты. Мы видим очень сильное несоответствие позиций двух стран, а в таких случаях, просто мировая дипломатическая практика показывает, невозможно договориться. Или, по крайней мере, очень трудно и не быстро. Ну, в любом случае, каким-то образом вывоз и экспорт украинского зерна даже под эгидой Организации Объединенных Наций сделать можно или нельзя? Или, в принципе, в этом вопросе никаким гарантиям безопасности, которые даст ООН, либо Турция, но я уж не говорю про Россию, доверять нельзя? Это возможно теоретически. Кроме морского пути есть путь сухопутный. Некоторые европейские страны, в том числе, например, Венгрия, уже активно предлагают себя в качестве такого транзитного варианта сухопутного. Но я хочу подчеркнуть, что это все чрезвычайно сложно. Перенастроить такую логистику огромных объемов, которая является вывоз зерна, очень тяжело. Обычно это делается именно морским путем, потому что он, во-первых, самый дешевый, а во-вторых, он позволяет перевозить огромные объемы. Зерна нужно много. Да. Поэтому я не жду легких переговоров. Да, теоретически можно эту проблему решить, но идеальным вариантом для ее решения было бы прекращение войны. А на это Россия в настоящее время не готова. А на что вот по экспорту зерна украинского Россия рассчитывает? Они говорят, мы ж не против, вот это у вас порты заблокированы, это вы их заминировали. Ну давайте вывозить. Вот на что она хочет добиться этой продовольственным этим шантажом? У Российской Федерации сейчас сразу два варианта, такая развилка.
если эта проблема не будет решена никаким образом, Мгм. то вполне возможна политическая дестабилизация, а проще говоря, народные возмущения, бунты в некоторых странах Ближнего Востока, ну, в тех, которые в первую очередь зависят от поставок украинского зерна. Это, например, Египет, некоторые другие страны Северной Африки, страны Переднего Востока. Если же не удастся организовать вывоз зерна из Украины, то Россия уже предложила свое зерно. Уже предложила не меньше 25 миллионов тонн на экспорт. И это для путинского режима один из вариантов прорвать западные санкции. Но То это, есть кстати, начать даже зерна. не совсем даже их зерно, наверное, это просто украденное украинское зерно из оккупированных территорий. Украденное украинское зерно они уже продали Сирии. Так. Поэтому тут речь идет о других объемах, о намного более серьезных объемах. Это действительно российское зерно. И это может быть использовано как такая торпеда, которая пробивает заградительный барьер западных санкций. Начнем с зерна, что называется, а дальше и все остальное пойдет. То есть не решение этого вопроса в целом, в принципе, это в интересах Российской Федерации. Она сделает все для того, чтобы сорвать какие-либо попытки тех или иных стран решить эту проблему. На 146% это в интересах Российской Федерации нынешней. И, безусловно, она сделает все, чтобы эти переговоры провалились, потому что, как я сказал, запасной вариант для них – это, например, продажа российского зерна, и они уже предлагают 25 миллионов тонн, очень большой объем. Мгм. А как вы вот себе объясняете это воровство украинского зерна, вывоз в другие страны, продажу в Сирии и так далее? То есть зачем это все? Ну, это достаточно просто. Во-первых, путинский режим привык действовать чрезвычайно нагло. Они воруют, они продают, при этом они делают заявление о том, что ничего подобного не произошло. То есть они конструируют такую новую реальность для всего мира, заявляя, что черное – это белое. Это уже опробованная технология, их это абсолютно не смущает. Во-вторых, таким образом они поддержали своего союзника Сирию. Как известно, Российская Федерация несколько лет воевала в Сирии за режим Асада, за диктаторский режим. В настоящее время этот режим более-менее стабилизировался, но он по-прежнему держится только на штыках, только на военной силе. По-прежнему уровень недовольства населения очень высокий. Ну и если в этих условиях в Сирии еще не будет муки для лепешек, это будет в том числе политическая катастрофа для союзника Путина. И вместе с этим, вот мы поговорили с вами про Херсон, упомянули Херсонскую область, оккупированные районы материковой части Украины, куда зашли российские оккупанты после 24 числа. Вот как вы думаете, по южной части материка, каковы планы в Кремле? Там вот заявления очень сильно трансформируются за последнее время. Сначала они там говорили что-то по поводу объявления там независимости условного ХНР, потом говорили о возможном проведении референдума. Далее Песков говорил о том, что невозможно провести референдум, потому что нет условий безопасности. Другие говорят, что нет, все-таки проведем 11 сентября. То есть все, что происходит? Есть ли какое-то уже решение в Кремле по Херсонской области, зачем они оккупировали эту территорию, что они с ней собираются делать? Принципиальное решение есть. Но оно состоит в том, что эта территория должна быть, безусловно, подконтрольна Российской Федерации и подконтрольна навсегда. А вот этот разнобой, который вы проиллюстрировали, когда разные должностные лица России говорили о разных планах, он связан с тем, что не было конкретных механизмов, как именно это будет происходить. Насколько я знаю, заместитель руководителя администрации президента России, господин Кириенко, после своей поездки по югу Украины, по оккупированным территориям, предложил Путину некий план. И этот план был одобрен, в принципе, и в настоящее время идет его техническая проработка. То есть вот эта группа методологов во главе с Кириенко прорабатывает детали, как это делать. Безусловно, они будут использовать какие-то механизмы волеизъявления,
Но об этом можно судить потому, что воруют они, например, списки избирателей на оккупированных территориях. Но вот что именно это будет, какая-то новая форма голосования, которую, кстати, в России использовали на референдуме по внесению поправок в Конституцию в 2020 году. Да, там было дозволено в Москве и в Нижегородской области электронное голосование. И это открыло огромные возможности для фальсификаций. Если в ходе обычных выборов, когда люди приходят на избирательные участки, можно вбросить до 15%, но больше уже мало где получается, то электронное голосование позволяет приписать фактически сколько угодно голосов. Вот сейчас я жду, какой вариант будет принят, но в любом случае это будет мошеннический вариант. Да, кстати, по поводу электронного голосования уже начали шутить, то каким образом это будет происходить. Алло, да, спасибо, ваш голос засчитан. Примерно так, наверное, будет по Херсону. А как вы... Да. Да, так примерно и было в Нижнем Новгороде и в Москве. Херсон нужен российским оккупантам как продолжение оккупации Крыма? Это связано с Крымом, по-вашему? Это, безусловно, связано с оккупацией Крыма, потому что без сухопутного коридора на Крым этот полуостров, хотя и важен для российского режима, фактически это такая тотальная военная база, но он очень дорого обходится. Это очень сложно логистически, несмотря на Керченский мост. И поэтому сухопутный коридор, безусловно, важен для удержания Крыма. Но, опять же, мы имеем дело с развилкой российских планов. Потому что задача максимум намного более широкая. Это задача лишить Украину выхода к Черному морю в принципе. То есть через Херсон, дальше на запад, на Николаев и на Одессу. Создание такого вот пояса, который отрезает Украину от моря. И для Украины такой вариант, если вдруг, не дай бог, он будет реализован, станет очень серьезной проблемой. Потому что логистика украинской торговли в значительной степени связана с Черным морем. Ну вот вы говорили уже о проблемах с поставками зерна из Украины. Это одно из проявлений того, насколько украинская логистика завязана на Черное море. И насколько тяжело все это перестроить, если вдруг этого выхода не будет. А как вы думаете, вот ближайшие планы сейчас российских оккупантов заключаются в чем? Потому что с начала войны они очень сильно изменились, да и риторика очень сильно изменилась. Сначала все думали, что даже западная разведка давала 96 часов на то, что российским войскам удастся блицкригом пройтись по Украине и захватить там столицу Киев, чего не произошло. Сейчас они уже более 1,5 месяца не могут оккупировать один город, который сейчас обороняется вооруженными силами Украины в восточной части материка. Только разве что Херсон им удалось оккупировать, и то из-за банальной зрады, к сожалению, на этой территории. Вот что дальше? Каковы планы у российских оккупантов, на ваш взгляд? Я обратил внимание на то, что российские должностные лица и политики заговорили о долгой войне. На мой взгляд, это связано со следующим. Российские войска получили очень убедительный отпор в Украине. Они воюют не только с украинской армией, которая становится все сильнее. Они воюют с украинским обществом, чего они абсолютно не ожидали. Они не ожидали такого уровня монолитности, такого сплоченного отпора. Безусловно, меняется риторика и меняются планы. Вот оперативный план сейчас, на мой взгляд, это удержать те территории, на которые они уже зашли на юге. Ну, в частности, Херсон, его окрестности. Но почему появилась вот эта терминология долгой войны? Это своеобразное утешение для российского режима. Они говорят примерно следующее. Ну, война будет долгой, сейчас вот так у нас не очень хорошо с нашими стратегическими планами, но раз она будет долгой, то там через несколько месяцев, через полгода, может быть, мы и достигнем своих макрозадач. То есть займем весь юг Украины и отрежем ее от Черного моря. А на что они рассчитывают? Как они планируют это сделать? Современная Россия – это страна системной имитации. Они имитируют все, начиная от выборов, от голосования, через полеты в космос, которые они тоже имитируют, и заканчивая имитацией активной танковой брони.
вместо которой пустые коробки из-под яиц в чехлах. Поэтому сказать о том, что у них есть какие-то серьезные рациональные планы, это означает сделать им очень большой комплимент. Нет никакой серьезной стратегии, нет никаких планов, основанных на реальных ресурсах. Есть упорное стремление по-пацански, в стиле питерской подворотни, добиться своего, несмотря на то, что объективно этого не получается. Бытует такое мнение, что для России сейчас добиться каких-либо переговоров и какого-либо там соглашения о перемирии будет успехом. Таким образом, они смогут закрепить статус-кво на тех территориях, которые они оккупировали после 24 февраля, начать переговорный процесс, опять затянуть время. Это все будет длиться, эта профанация переговоров год-два, они наберут силы и снова будут наступать. То есть говорят, что именно с российской стороны добиться такого переговорного процесса будет для них тактическим успехом. Вы согласны с этим? Я согласен с этим. Я уверен, что современная Россия недоговороспособна. Путинский режим уже несколько раз убедительно доказал, что с ним нельзя договариваться. Они не выполняют эти договоренности. Начиная с того, что нападением на Украину Путин растоптал Будапештский меморандум и множество других договоренностей, в том числе официальных, что называется, положенных на бумагу. Поэтому пока у этого режима есть возможность воевать, он будет воевать. Необходимо лишить его возможности воевать. Это не бравада, это не шапкозакидательство, это такая горькая реальность, с которой мы столкнулись. Дякую вам дуже, пане Михайло. Спасибо большое, что нашли время и подключились к нам в эфир. Слава Україні! Навзаєм, героям слава! Михайло Асава був з нами на прямому зв'язку, доктор політичних наук, політичний емігрант, голова правління громадського об'єднання, експертна група «Сова». Зараз ми очікуємо підключення голови Меджлису крымско-татарского народа Рифата Чубарова, с которым мы традиционно включаемся ежедневно и обсуждаем последние события, которые происходят в нашей стране. Я напомню, что сегодня 118-й день героического сопротивления Украины, украинского народа, украинских защитников вооруженных сил российскому фашизму. И вы можете всегда звонить к нам в студию и задавать ваши вопросы. На ваших экранах вы можете видеть номера телефонов и адрес нашего скайпа +3 8067 63 46 130. Это наш номер. Звоните по Вайберу абсолютно бесплатно, либо по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Также можете отправлять ваши вопросы в Вайбер, либо скайп, которые мы попытаемся озвучить в нашем эфире, а наши гости попытаются на них ответить. Рифат Чубаров, голова Меджлису крымско-татарского народа, зараз з нами на прямому зв'язку. Рифат ага, салям алейкум. Доброго вечера. Доброго вечера. Рифат ага, вот с какого информационного сообщения я бы хотела начать нашу беседу. Сегодня средством массовой информации Турции Миллет, ссылаясь на свои источники в канцелярии президента Эрдогана, сообщили, что на следующей неделе в Стамбуле пройдут переговоры России и Украины с участием Турции и Организации Объединенных Наций по вопросу экспорта украинского зерна. Что вы скажете по этому поводу? Насколько такие переговоры могут быть эффективными и кто непосредственно заинтересован в решении или в провале этого вопроса? Я думаю, що в рішенні цього питання більш всього зацікавлені ті країни, які потерпають без українського зерна, і українська держава, оскільки нам треба звільнити місце для зерна нового врожаю. І тому тут більше всього, зрозуміло, що хочеться сказати, що і ООН турбується про ситуацію в певних регіонах і таке інше, але в першу чергу це ті, хто потребують цього зерна, і ті, яким треба звільнити місце для того, щоб закласти туди зерно нового врожаю.
То есть в таком случае это невыгодно Российской Федерации решение этого вопроса, потому что они, во-первых, не решение этого вопроса вот на тех странах, на территории тех стран, которым необходимо это зерно, повлечет за собой дестабилизацию, возможно, даже миграционный кризис на территории Европейского Союза, а во-вторых, Россия просто может это использовать и начать продавать свое зерно в эти же страны и непосредственно зарабатывать. То есть складывается такое впечатление, что Россия сделает все для того, чтобы провалить эти переговоры. Или я ошибаюсь, как думаете? Ні, це було очевидно з самого початку. Дійсно, Росія буде все робити для того, щоб експорт українського зерна не відбувався, оскільки чим гірше, тим краще для Росії. Дійсно, в цих країнах можна буде стверджувати, що винна Україна, бо вона не постачала зерно. Я маю на увазі в тих країнах, де будуть певні проблеми без постачання українського зерна. У світі Росія буде намагатися говорити про те, що українська держава не виконує свої обов'язки. Ну і зрозуміло, це може бути і мета витіснення з ринку. Хоча я думаю, що, не думаю, а наскільки я розуміюся, в Росії на ту долю, на ту частку зерна, яке вона сама продає, там теж є вже усталені ринки, і в неї немає більшої кількості зерна, щоб вона потребувала додаткові ринки. А в чому... але все те, що буде погіршувати ситуацію в Україні, для Росії це вигідно, це ж зрозуміло. А как вы думаете, вот в чем интерес Турции? Почему Турция так упорно не оставляет попыток решить этот вопрос? Туреччина потребує зерно, і я так розуміюся. Я не є тут великим таким дослідником, але наскільки розуміюся, що Туреччина закуповувала велику частку зерна саме в Україні. Но сейчас у вас есть информация относительно того, что зерно, которое ворует Российская Федерация с Украины и вывозит, оно именно попадает в Турцию? Или же это не подтвержденная информация, то, о чем говорил посол Украины в Турции Василь Ботнар? Є два види товару, який крадеться з України Росією і вивозиться на світовий ринок. Це зерно і це метал. Це продукція з металу. Якщо я не помиляюсь, Метал Інвест, оці корпорації, які належать Рінату Ахметову, вони зробили заяву, що більш ніж 324 тисячі тонн металевого продукту, це, я так розумію, різні вироби, це і металопрокат, і, можливо, щось там інше. Вони були готові до продажу і знаходилися на складах і комбінату імені Ілліча, і Азовсталі, і Метал Інвесту. І росіяни зараз цей метал вивозять, і тому ця корпорація звернулася до всіх світових потенційних покупців, щоб вони слідкували, аби не стати покупцем того, що викрадено. І те ж саме друга позиція – це зерно. На території Туреччини зупиняються морські судна, які завантажені зерном в Севастополі. Але чи є покупець в Туреччині, чи вони перекидуються далі, тут, наскільки я розуміюся, зараз над цим працюють журналісти, дослідувачі. Я думаю, що тут теж, це ж не приховаєш. А вы думаете, это возможно или нет? Возможно, що? Что Турция покупает это зерно? Дивіться, коли ми говоримо Турція, це якщо ви хочете сказати, чи можливо, що державні органи Туреччини приймають рішення покупати крадене зерно, я скажу вам ні, такого бути не може. Але
можуть бути посередники, це вже бізнес, комерція, і там є дуже часто брудні схеми. І тому ми, якщо таке є, то ми можемо і маємо очікувати від турецького уряду, щоб такі брудні схеми не працювали на території Туреччини, тим більше, якщо туди залучені громадяни Туреччини. Це наше право, і я думаю, що над цим працюють відповідні органи. Я не думаю, що Туреччина буде приховувати тих, хто хоче заробити на краденому. Я не думаю. Раз мы затронули Турцию, по Турции еще такой вопрос. Недавно парламент Украины ратифицировал Стамбульскую конвенцию, и сегодня президент Украины подписал закон о ратификации этой конвенции. Что вы думаете по этому поводу? Потому что разгорелись очень серьезные дискуссии. Народные депутаты там писали в Фейсбуке, что наконец мы так долго ждали ратификацию, наконец это произошло. Вот что в целом думаете по поводу Стамбульской конвенции? Насколько важно было Украине ратифицировать это соглашение? Ну, це давня історія, і я слідкую більше за тим, наскільки цю тему намагаються використовувати в своїх пропагандистських цілях Росія, російські структури, в тому числі, до речі, кримські окупаційні. Вони стверджують про те, що з схваленням цього міжнародного документу Україна нібито, ну, скажімо, ну, те, як вони пишуть, що Україна переходить повністю, відмовляється від традиційних цінностей, які притаманні були українському суспільству, і переходять на інші цінності, які, мовляв, засуджуються людьми. Ну, тут треба читати документ, і там основне все те, що пов'язано, це проти насилля над жінками, проти насилля в родинах, це свобода особистості. І, здається, підписаний цей документ чи не підписаний, з точки зору от саме тих тем, на яких спекулюють, ця тема, вона не залежить від... Ну, тема я маю на увазі щодо, як би це сказати, бо я можу тут не володіти термінами, ну, скажімо так, вільної статевої ідентичності, яку обирають собі ті чи інші люди. Це не залежить від документу, є і багато інших факторів, в тому числі природних. Ну, давайте перейдем к обсуждению следующих не менее важных новостей. Вы знаете, что сегодня в Украине с официальным визитом находится генеральный прокурор Соединенных Штатов Америки, и он уже объявил о создании группы по расследованию военных преступлений во время необъявленной поездки в Украину. Сегодня группа будет работать над выявлением и привлечением к ответственности всех, кто совершил военные преступления в Украине. Группа, по словам Гарланда, возглавит самый известный Минюсте США, охотник за нацистами, его так называют, Элли Розенбаум, и она будет состоять из экспертов по расследованиям, связанным с нарушением прав человека и военными преступлениями, сообщает генеральный прокурор США Мерик Гарланд. Хорошая новость? Хороша, я звернув на неї увагу. Це, знаєте, це говорить про те, що всі ці заклики, твердження щодо того, що треба виявляти злочини і злочинців, які причетні до військових злочинів, тобто мова йде про військові злочини в першу чергу, це просто не залишається пустим таким звуком. І одна наша потужна група українських фахівців, там, до речі, я просто нагадаю нашим телеглядачам, там один із провідних молодих юристів України, пан Антон Кориневич, який ще нещодавно був на посаді постійного представника президента України по Автономній Республіці Крим, а він зараз зосередився на цій роботі. Вони працюють над створенням спеціального трибуналу по
розгляду і засудженню злочинів, здійснених Російською Федерацією на території України. Отже, я думаю, що скоро вже ми будемо дуже чітко мати розуміння того, що буде юрисдикцією існуючих міжнародних судів, в тому числі Кримінального суду, Міжнародного суду ООН, а що підлягатиме розгляду оцим спеціальним трибуналом. Я весь час хочу його назвати міжнародним трибуналом, але хай буде спеціальний трибунал. Я думаю, що на цій назві зупинилися. І друге, це те, що ви сказали, це приїзд генерального прокурора Сполучених Штатів Меріка Гарланда. І це дуже потужний сигнал вже конкретним людям. Я не знаю, скільки їх, 10 тисяч, 20 тисяч, але серед цих людей я бачу людей, починаючи з 2014 року. Це Константинов, Аксьонов, Поклонська, всі ці, я зараз позабував прізвище начальників каральних органів, ФСБ, слідкомів по Криму. Вони всі військові злочинці, і вони здійснювали військові злочини. І те, що вони заборонили меджліс кримсько-татарського народу під час окупації Криму, це теж буде відноситися до цього злочину. Вони всі будуть засуджені. А как вы видите непосредственное привлечение к ответственности этих личностей, физическое привлечение? Здесь должны быть задействованы механизмы Интерпола или как? Ну, ми ж не будемо все життя у стані російсько-української війни. Війна завершиться, Росія капітулює, і всі ці люди, вони не зможуть ніде сховатися, бо зараз вже, особливо для Росії і російських посадових осіб, настав такий час, що вони ніде не можуть сховатися, крім Росії, власне. А коли на території Росії вже не буде цього режиму, вони не зможуть і цього здійснювати. Так що це так здається, що нібито є такі обставини, які не можна подолати. Ні, треба все готувати, створювати ці судові органи, якщо ми говоримо про спеціальний трибунал. А саме головне – це документувати і готувати ці досьє, щоб після того, як ці люди вже будуть доступні, щоб не втрачати час. Ну вот сейчас в последнее время очень сильно активизировалась терминология долгой войны. Мы видим, как об этом говорят многие военные эксперты, в том числе из России, если можно их таковыми назвать, которые говорят, что Россия заинтересована в затяжной фазе этой войны, чтобы таким образом от нее устали и наши западные партнеры. Что вы думаете по этому поводу? Ну, дійсно, Росія буде намагатися робити все задля того, щоб знайти якісь, знаєте, можливості для більшого маневрування, і вона продовжує свої інтриги, тиски. Можливо, вона буде створювати ще не менш трагічні такі ситуації. Скажімо, не знаємо, як завершиться ця ситуація з Литвою, яка абсолютно чітко виконала рішення Європейського Союзу і заборонила перевезення через свою територію заборонених санкціями товарів з власне території Росії через Литву на іншу частину території Росії до Калінінградської області. І тут Москва грозиться, залякує Вільнюс, що вона може задіяти дуже жорсткі якісь способи. Подивимося.
Крім того, ну, інші ситуації в Європейському Союзі, але на поки що Росія всі свої задуми вона не в змозі реалізувати. Пам'ятаєте, декілька наших передач тому ми говорили, чи зможуть члени Європейського Союзу схвалити чи бути єдиними у схваленні кандидатства України до вступу в ЄС. Да. І тоді ви запитували мене про позицію Угорщини, про Орбана, а я казав, не хвилюйтесь, все буде добре. Бачите, вчора Орбан публічно підтримав вступ Украины, ну, статус кандидата Украины. Кстати, интересно, почему вы были так уверены в этом? Почему это произошло? Что произошло с Орбаном? Ну, это неожиданно, правда? Ні, тут треба просто виходити з потенціалу Європейського Союзу. Тут зрозуміло, що я не знаю дуже детально ситуацію в Угорщині, я не знаю механізми, як працює угорська влада, але знаю одне, що ті чи інші країни, члени Європейського Союзу, в відповідних ситуаціях намагаються не просто захистити свої інтереси, а трошки більше отримати, ніж їхні інтереси. І я розумів, що Орбан буде торгуватися, якщо не конкретно про щось, але на майбутнє, бо в майбутньому можуть бути якісь моменти, де Орбан буде просити Європейський Союз, її інституції, скажімо, десь поступитися на зустріч Угорщині. І я розумів, що Угорщина не зможе на тлі війни такої жорстокої, і тоді, коли всі провідні країни, як самого Європейського Союзу, так і Сполучені Штати, і Канада, вони засуджують Росію, підтримують Україну, поставляючи найсучасну зброю. Це було б вже занадто, щоб Орбан стояв у стороні, бо завтра у Угорщини можуть виникнути питання. Я тут не злотішуся, я навпаки говорю про те, що на сьогодні Європейський Союз є організацією, яка спроможна долати дуже серйозні виклики всередині себе. І тут тому оці сподівання Москви, вони поки що такі даремні, але Путін і Москва сподіваються, що будуть виникати нові якісь незручності, і тому вони будуть відтягувати цей час, коли війна не буде припинятися. Скажімо, серед таких їх очікувань це може бути зміна сил в Сполучених Штатах після виборів, які відбудуться в майбутньому році. Тобто росіяни розуміють, що ця фінансова і потужна військова допомога, вона ще буде такою ж відчутною ще рік. Але вже на 23-й бюджетний рік, зараз вже відбудеться десь, коли в них там десь жовтні, здається, чи в вересні, жовтні, це вони приймають вже бюджети на наступний рік. Це ще бюджетний рік буде таким сприятливым для Украины. Кажется, что пока Европейский Союз покупает у России газ, то проблем с деньгами у них там нет. Дивіться, гроші ж це теж така ситуація, що не так, поки в Росії ці гроші є, але в неї вже дуже обмежено коло тих товарів і послуг, які вона може купити. Тобто все більше і більше для Росії буде створюватися така ситуація, як у людини, знаєте, у вас є в кишені $1 мільйон, але всі навколо знають, що ви злочинець і нічого вам не продають. Зрозуміло, що ви зможете знайти, не ви, а той злочинець, він зможе знайти якісь сірі схеми інших злочинців, але це буде переслідуватися. Тут треба, останні, коли були
зустрічі, скільки там було, 2 президента, канцлер і прем'єр-міністр, і тоді оця спільна група Єрмака і його колеги, я забуваю прізвища, які слідкують за ефективністю задіяних санкцій і пропонують нові санкції. Тут головне, щоб... Так. Що тут головне, щоб не було затримки в нових пакетах, а ці нові пакети, вони не були імітацією жорстокості, а насправді були жорсткими санкціями. Вы упомянули про консенсус, который сегодня есть в Европейском Союзе по поводу предоставления нам членства в ЕС. Я не чую. Рифатага, слышите? Алло? Так. Да, Да, вы упомянули про тот консенсус, полный консенсус, который сегодня есть в Европейском Союзе по поводу нам предоставления членства в ЕС. Это, как вы думаете, гарантирует ли нам в будущем вступление в Европейский Союз? Или это вот такое сейчас символичное решение наших партнеров? Ні, дискусія, це кардинальний такий крок вперед, і це ми наближуємося до вступу, але це не означає, що все буде безхмарно. Ні, такого не буде. Всі країни, які становилися членами Європейського Союзу, принаймні останні, скажімо так, десь 15 років, або зараз знаходяться кандидатами, вони проходили дуже суворі такі, не випробування, а вимоги щодо тих чи інших секторів власного життя, внутрішнього, як в гуманітарній сфері, так і в економіці. А как вы думаете, сможем ли мы на каком-то этапе, если да, то на каком добиться вот такого же консенсуса по поводу вступления в Североатлантический альянс? Залежатиме все від ситуації. Мені хотілося б, щоб, знаєте, я зрозуміло, що я в рівній мірі однаково хочу, щоб ми вступали і Європейський Союз, і в НАТО, і я не знаю, ще якісь такі прориви. Але я розуміюся те, що що би ми не вирішували, все буде взаємопов'язано з тим, що ми називаємо війною. І вона йде справжня, дуже жорстока. Кожного дня вбивають десятки, якщо не більше людей. І руйнуються сотні домів, мільйони наших людей у біженцях. І тому мені хотілося б, щоб була єдність в усвідомленні того, що цю скажену собаку треба скоріше знищити. Ми сьогодні мали одну зустріч з представником однієї з провідних таких фундацій. На жаль, я не можу посилатися ні на фундацію, ні на цю людину, бо ці такі консультації були закритого характеру, але ми більше говорили про позицію Сполучених Штатів і про позицію європейських країн. І зрозуміло, нам хотілося б, щоб оця рішучість, яка сьогодні притаманна Сполученим Штатам, поки що притаманна, і Великої Британії, щоб вона скоріше перейшла на всі європейські країни, і щоб ми не затягували з війною того, що хоче Москва. Москва погодиться в будь-який момент і припинити війну, але на її умовах. А її умови – це знищення України. І тому ми можемо погодитися на припинення війни тоді, коли відновимо територіальну цілісність нашої держави. І от тут нам треба робити все для того, щоб єдність країн європейських наших партнерів була непохитною.
Ну, мы видим, что сегодня Россия угрожает территориальной целостности не только Украине, но и другим странам, в том числе и Литве. Сегодня вы наверняка видели заявление секретаря Совета национальной безопасности России Патрушева, который заявил, что ответ России на транспортную блокировку Калининграда будет серьезным и чувствительным для жителей Литвы. Патрушев добавил, что охрана российских границ должна быть усилена с учетом новых угроз, в том числе и возможного вступления Финляндии и Швеции в НАТО. Вы как человек, который хорошо и близко знаком со странами Балтии, что скажете по этому поводу? Может ли Россия применить какие-то серьезные действия в отношении Литвы? Может ли этот конфликт перерасти с регионального в более широкомасштабный с участием стран НАТО? Ви знаєте, тут і є основна проблема в тому, що зараз всі усвідомлюють, що якщо там буде розвиватися конфлікт, він буде не між Росією і Литвою. Це буде прямий визов з боку Росії Європейському Союзу, а відповідно НАТО, бо всі члени Європейського Союзу є членами НАТО. І тут тому в європейській спільноті не треба просто відкидати найгірші можливі сценарії розвитку подій, бо ця цинічність не тільки в риториці, але в діях, які ми наглядаємо, та не тільки наглядаємо, ми з нею вже стикаємося, от вже більш ніж 8 років з боку Москви. Ця цинічність, вона вже сама по собі не, знаєте, вона не розсосеться, вона не завершиться. І треба тут тільки знаходити шляхи, засоби щодо того, щоб примусити Росію. Без примушення тут просто воно ніяк не обійдеться. І я думаю, що Москва теж вже розуміє, що деякі свої поведінці вона все-таки вже підійшла до зриву терпіння Заходу, вже зовсім остаточного терпіння. Я не знаю, все залежить від того, яку стратегію вони обирають. Якщо це стратегія російська, я маю на увазі, спрямована на те, щоб більш просто ускладнити ситуацію і на європейському континенті, і світову ситуацію, вони можуть піти і на прямі випади проти Литви, і таким чином протистояння між цивілізованим світом і режимом Путіна, воно вийде на новий якісний рівень, і ми ще більше наближимося до катастрофи. Ну, це Третя мірова. Ну, бо воно ж не може, знаєте, просто ускладнюватися без наслідків. І тому знову ж тепер багато чого залежатиме від об'єднаної позиції західних країн. Я впевнений, що все це усвідомлюється. І я не думаю, що загострення ситуації подальше для, вже з іншими країнами. Війна – це зараз трошки окрема ситуація, хоча куди, здавалося б, далі загострювати. Війна йде на європейському континенті, вбивають тисячі людей. Але саме розпалення в такому випаду, як атака на члени Європейського Союзу, члена НАТО, це може бути вже нарешті останньою краплею в долі Росії самої як держави. Чухсагулн Срифотагая, к сожалению, уже вынуждена с вами попрощаться, потому что подходит к концу эфирное время, но мы увидимся с вами завтра и продолжим нашу беседу на крымско-татарском языке. Чухсагулнс. Председатель Меджлиса крымско-татарского народа Рифат Чубаров был с нами на прямой связи. Я с вами вынуждена попрощаться, но вы не переключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским буквально
Через несколько секунд эфир продолжает информационная программа «Заман». Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. А далее в этой студии вас поприветствует мой коллега Айдер Муждабаев в программе «Прайм Муждабаев». Увидимся завтра. Коршкевич.